Ini dia deskripsi dari LED. Baterai-baterai yang digunakan ada di sini semua. Nah, satu LCD dapat satu cold show adapter tadi, 3 filter, satu baterai, holder untuk Panasonic D series. Untuk holdernya tadi untuk Panasonic D. Ini semua baterai. Di sini ada tipe-tipenya di sini. 6 baterai A2. Assalamualaikum, bertemu lagi dengan saya Kedaxman. Kali ini saya mau unboxing sebuah video lighting, jadi pencahayaan untuk video atau untuk foto yang berjudul ini, yang bermerek ini Light-Dow LED 160. Jadi dia untuk pencahayaan untuk rekaman foto juga bagus. Ini keterangannya di sini. Dalam 50.000 jam otomatis sirkuit. Jadi dia nggak ada hubungannya sama DSLR, dia pakai baterai. Nah seperti ini, dia pakai baterai A2 bisa, terus baterai camcorder rekaman bisa. Jadi ada dua baterai, ada baterai bisa pakai baterai 2 dan baterai khusus ini ya. Sekarang kita mau unboxing. Di dalamnya ada ini, mungkin ada diffuser putih, orange, dan soft. Kita mau buka. Ini saya beli seharga 200 sekian gitu ya. Jadi di Surabaya. Mungkin bagi teman-teman yang ingin beli bisa komentar di bawah. Saya akan tunjukkan tokonya nanti. Harganya sangat murah, 200 berapa gitu. Udah dapat ini lampu penerangan untuk video. Sekarang kita mau unboxing. Kita mau unboxing dulu. Udah buka ternyata. Nah ini di sini ada kardus lagi di dalamnya. Ini di sini ternyata ya. Warnanya ini, warnanya dapat ungu sama orange. Nah, terus putihnya di mana softnya? Kita buka ini. Kita dapat lampunya di sini ternyata. Udah ada di sini. Terus kita dapat tataan untuk baterainya mungkin. Jadi ini kita masukkan di sini. Ini ada tempatnya. Masukkan kayak gini. Nah, ini kita lihat penampakannya dulu. Di LED-nya 160. Ini tempat baterainya. Kalau kita pakai baterai A2 langsung ditancapkan aja di sini. Ada 1 2 3 4 5 6 baterai A2. Tapi kalau kita pakai ini juga bisa. Jadi kita adapter untuk camcorder tadi ya. Jadi nanti di deskripsi bawah ada baterai apa saja yang bisa dipakai ini. Seperti ini dia. Kurang fokus ya. Jadi baterainya seperti ini. Nah ini fungsinya untuk ditaruh sini. Jadi kalau kita pakai baterai tipe-tipe tertentu, kita masukkan ini dua ini di dalam di sini. Nah di dalam seperti ini udah bisa pakai baterai tipe tertentu. Kalau kalian punya baterai A2 6 bisa dipakai di sini. Jadi saya nggak akan nyalakan karena saya nggak punya baterainya. A2 saya juga terbatas. Kita mau review aja. Ini putarannya seperti ini. Putarannya seperti ini, dia untuk show-nya untuk DSLR. Nah, show-nya DSLR. Ini seperti ini penampakannya. Sampingnya ini seperti ini. Dan ada indikator. Ini tes atau indikator baterai juga di sini. Dan volume pencahayaan atau terang redupnya di sini. Ini kalau ini semakin terang, ini semakin redup. Ini ada suaranya. Nah, on off-nya di situ.
untuk terang redupnya. Jadi dia settingannya di sini on off-nya. Jadi kalau mau ganti ini ada 3. 1 2 3. Jadi yang kita pakai yang biasa kita gunakan adalah yang soft ini. Jarang pakai yang seperti ini. Bisa kita edit lewat aplikasi atau software. Bisa diedit warna seperti ini. Jadi kita pakai yang seperti ini. Nah, udah seharga 200 lebih. Sekian gitu. Sekian dulu unboxing dan review LED 160. Jangan lupa like, komen, share ke teman-temannya apabila video ini sangat berguna bagi kalian. Dan jangan lupa subscribe teman-teman ya, agar channel lebih berkembang lagi untuk memberikan aplikasi-aplikasi berbayar, tips dan trik lainnya. Sekian dulu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.